Ydych chi'n ffindio fo'n anodd i arlunio cymeriadau sy'n symud, rhedeg, cerdded, cwmpo, a wneud e edrych yn realistig. Ydyn nhw weithiau'n diweddu lan yn edrych fel dau diflas fan hyn. Wel, dyma chydig o tips i helpu chi i ychwanegu symudiad naturiol dynamic i'ch lluniau chi. Nawr i ddechrau gyda rhywun yn cerdded. Unrhyw byd chi'n arlunio, mae'n dda i chi trio ddychmygu bod chi'n neud beth mae'r person yn eich llun yn neud. Wrth wneud llun o rhywun yn cerdded yn hamddenol, ydych chi eisiau teimlo'n hamddenol fel y cymeriad. Mae'r coesau'n dod lawr, un fan hyn. Just yn cyffwrdd y llawr, sylwch. Mae'r llall, tu ôl. Eto ar traed yn cyffwrdd y llawr. Dych chi'n gweld sut mae siap y coesau yn adlewyrchu ei gilydd. Mae hwn yn bwysig. Pryd bynnag dyn ni'n rhedeg neu cerdded, dyn ni'n neud e mewn ffordd sydd yn cydbwyso y ddau ochr o'r corff a'i gilydd. A pan dyn ni'n cerdded, mae'n breichau ni'n symud hefyd. Y peth i gofio yw, pa bynnag goes sy'n symud ymlaen, mae'r fraich yna yn ôl. Pa bynnag goes sy'n symud yn ôl, mae'r fraich yna ymlaen. Goes chwith yn ôl, felly y fraich yma ymlaen. A siap y corff yn gyffredinol yn eitha syth. Nesa, beth am ni'n neud rhywun sydd yn dechrau loncian. Pan dyn ni'n symud, mae'n effeithio popeth. Gwallt, er enghraifft, yn symud ychydig bach mwy. Ac mae ongl y corff yn symud hefyd. Pwyso mlaen tipyn bach wrth loncian. Nesa at y coesau. Y cyflymad dyn ni'n symud, y mwy o ymdrech dyn ni'n rhoi mewn iddo fe. So ydych chi'n sylwi, wrth wneud y goesau y tro yma, dyn nhw ddim yn cyffwrdd y llawr. Dyn ni'n mynd yn gyflymach. Ac unrhyw bryd dyn ni'n neud llun, lle mae rhywun bant o'r llawr, mae'n teimlo'n dynamic, mae'n teimlo bod yna symudiad. Eto, y goesau yn adlewyrchu siap ei gilydd. A dyn ni'n neud yr un peth a phan ydyn ni'n cerdded, pa bynnag goes sy'n symud ymlaen, mae'r fraich yna yn ôl. Pa bynnag goes sy'n symud yn ôl, mae'r fraich yna ymlaen. Mae dwylo mewn dyrnau. Unwaith eto, breichiau yn adlewyrchu siap ei gilydd. Falle allan ni gael 1 neu 2 o linellau symud hefyd. Wrth i ni ddangos rhywun yn rhedeg full pelt, dyn ni angen just gwthio fe ymhellach, mwy o ymdrech dros y corff i gyd. Felly mae'r gwallt yn mynd reit yn ôl, ongl hyd yn oed yn fwy ar y corff. Mae'r coesau hyd yn oed ymhellach o'r llawr. Eto, siap yn adlewyrchu ei gilydd. A breichiau unwaith eto, edrychwch pa goes sydd ymlaen, pa goes sydd yn ôl. 2 fraich yn dilyn yr un siap. Chydig o linellau symud. Dych chi byth angen mwy na 2 neu 3 o linellau symud. Dyna ni. Cerdded, loncian, rhedeg. Piw! Wedi mynd.